إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، وتقوى الله جل وعلا ليس أمرا بقول المرء بلسانه، ولا دعوى يدعيها، وإنما حقيقة تقوى الله جل وعلا العمل بطاعة الله على نور من الله، رجاء رحمة الله، وترك معصية الله على نور من الله، خيفة عذاب الله. فتقوى الله جل وعلا هي طاعته بفعل ما أمر وترك ما نهى عنه وزجر. ولهذا، عباد الله، كانت المعصية منقسمة إلى قسمين: فعل المحظور وترك المأمور. وفعل المحظور، عباد الله، هو الذنوب الذي فعله آدم عليه السلام. نهاه الله جل وعلا عن الأكل من الشجرة فأكل، ثم ندم فتاب وتاب الله عليه. ولهذا، أيها المسلمون، وترك المأمور أيضا هو الذنوب الذي عصى به إبليس ربه، أمره بالسجود فأبى. أيها المسلمون، ولهذا كانت الذنوب منقسمة إلى فعل المحظور وترك المأمور، وكل ذلك معصية لله عز وجل. ثم إن الذنوب، تكلمنا في خطبة الماضية، منقسمة من حيث حجمها إلى صغائر وكبائر، ولا صغيرة مع الإصرار، ولا كبيرة مع الاستغفار. والندم والتوبة جاء في القرآن في مواضع كثير. أيها المسلمون، лераме бусалба нах, баккъала АллахӀ Делах кхерар бохуш дерг, маттаца стага олуш долу дошца кхачам бар дац шуна иза. Маттаца со Делах кхоьру аьлчахьана тоьаш агӀо яц шуна иза. Я цхьамме беш болу кхайкхам бац шуна иза. Телефонаш чухула я байракхаш тӀехь хьала а тоьхна, со Делах кхоьруш ву, я чохь пенаш тӀехь дӀа а тоьхна, АллахӀ, Мухьаммад бохуш массо а метте кхайкхамаш бар дац шуна иза. Баккъала а, АллахӀ Делах кхерар хӀун ду? АллахӀ де аьлларг дар, АллахӀ Дала Ӏадита аьлларг Ӏадитар. Цундела, лераме бусалба нах, АллахӀ де аьлларг ца дар доккха ду шуна. АллахӀ Дала Ӏаддита аьлларг Ӏад ца дитар доккха ду шуна. Иблис, Делан мостагӀа, шега де аьлларг ца дар бахьана долуш, Далла Ӏеса а хилла, Делах даьллера шуна. Вай да Адам, Ӏалайхиссалам, шайга ма де аьлларг дар бахьана долуш, ялсамани чохь волчу хенахь, хӀара стом ма балахь аьлла шега ма де аьлла долу хӀума цо дар бахьана долуш, и Далла Ӏеса хилира шуна. Юха цо тоба а дина, АллахӀе вирзича, АллахӀа цуьнан тоба къобалдира шуна. Цундела, хьалеме бусалба нах, вай даханчу рузбанехь билгалдаьккхира шуна, къинош Дала де бохург ца дар, Дала Ӏаддита бохург Ӏад ца дитар. Уьш къинош ду, юха цул тӀаьхьа къинош даккхий а, кегий декъало шуна, даккхийнаш а ду шуна, кегийнаш а ду шуна. Коьрта хӀара могӀа бу вайн. Кегий дара аьлла, ولا صغيرة مع الإصرار. Уьш кегий ду бохуш, оцу кегийчу къинош тӀехь хьо дӀавоьдуш хилча, и жима хуьлуш дац хьуна боху Ӏилманчаш. ДӀабаханчу дикачу наха и боху шуна. Кегий дара и къинош шуна бохуш, юх-юха хьайгара къинош дуьйлуьйтуш хилча, и жима долчуьра доккха хуьлу боху маьӀна ду иза, и къа. ولا كبيرة مع الاستغفار аьлла цара. Доккха къа хуьлуш дац нагахь санна хьо дохко ваьлла тоба дина воьрзуш валахь. Цундела, أيها المسلمون, тахана вайх дуьйлуш долуш долу даккхий хӀуманаш ду шуна, кегийнаш вай ца хьехийча. Вайна юккъехь боккха бала бу шуна, боккха сингаттам бу шуна. И дуьйцуш охьадогӀуш ду вай. Даккхийнаш муьлханаш ду? Даккхийнаш, Ибн Ӏаббас, радияллаху Ӏанху, 700 ду уьш, я 70 ду уьш, цуьнан маьӀна дац шуна Ибн Ӏаббас иштта алар. Оццул цуьнан билггал долуш долу и цуьнан число, цуьнан хӀоккхул ду боху маьӀна дац шуна иза. Ӏарбийн маттахь 700 ду уьш, я 70 ду уьш боху, дуккха а ду боху маьӀна ду шуна уьш, дуккха а ду уьш. Цуьнан маьӀна дац шуна уьш, 700 ду, я 70 ду, я 80 ду, я 100 ду боху дац шуна иза. Доккха хӀун ду? АллахӀ Дала хьуна жоьжахате ю, хӀара хӀума дахь. АллахӀ Дала ялсамане хьожа гур яц, хӀара хӀума дахь. АллахӀ Делера неӀалт ду, я пайхамар неӀалт аьлла, хӀара хӀума дахь, бохуш, дуьненахь шена таӀзар билгалдина долуш бусалбанийн чӀагӀо хилча, эхартахь шена Ӏазап кечдина долуш долу къа ша дерриге доккха ду шуна, хьалеме бусалба нах. Цундела вай даханчу рузбанехь, цул хьалхарчу рузбанехь билгалдинера шуна, къинош даро уммат балехь латтадо шуна, уммат балера хьалха ца долу шуна. Къинош дича бен адаман тӀе бала богӀуш бац шуна. Тоба а дина и адам дирзича бен и бала дӀаӀуьйбуш бац шуна. Билгалдира вай масийтта аятца, хьадисца. Иштта шен хьадисехь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана дийнахь: «اجتنبوا السبع الموبقات», ворхӀ хӀуманах ларлахьара шу, аьллера цо шен асхьабашка. И ворхӀ хӀума المهلكات ду шуна. Мубикъат боху стаг хӀаллакьхуьлуш долу ворхӀ хӀума ма ду уьш. سميت موبقات لأنها مهلكات لصاحبها في الدنيا والآخرة. ЦӀе хӀунда яьккхина церан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша и ворхӀ къа дуьйцучу хенахь? Мубикъат, стаг хӀаллаквеш долчу ворхӀаннах ларлахьара шу, генахь латтахьара шу, аьлла-кх цо шен асхьабашка. قالوا: يا رسول الله، وما هن؟ Дийцахьа тхуна уьш, тхо ларлур дара хьуна церах, хьадийцахьа тхуна, аьлла вай асхьабаша шега дехар дича, пайхамар дагардан охьаволавелира шуна. قال عليه الصلاة والسلام: الشرك بالله. Делах цхьаъ тарвар, Дела бен ницкъ ца кхочуш долу хӀуманаш, ницкъ кхочу бохуш, цхьаьнгга АллахӀ белхаш кхечуьнга бехкар, Делаца накъост лацар ду шуна уггар доккханиг, элира цо. Юха цул тӀаьхьа элира цо: السحر, гозбончалла леладар ду шуна, жайнаш дохуш, зуда-майра вовшах доккху бохуш, я зуда-майра вовшах туху бохуш, гозбончаллаш леладар, колдовствош, массо а агӀор холматаш йохкуьйтуш, нахе лаьттах, нехан хӀусамаш йохош, нехан барташ бохош, я нехан барташ бо шаьш бохуш, и сихьр бохуш долу къа шолгӀа догӀуш ду шуна, иза а ду шуна, ларлахьара шу, аьлла цо. КхоалгӀа элира элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: قتل النفس التي حرم الله إلا بالحق. Цхьа а бехк боцуш адам дер доккха къа ду шуна. Адам дер доккха къа ду шуна, адам дийча стаг хӀаллакьхуьлуш ву шуна. Бехк боцуш долу адам ма дехьара аш. Бехк боцуш долу адам дер доккха къа ду шуна, бохуш, кхоалгӀа дуьйцуш, кхоалгӀа хьахийра элчано шен хьадисехь. КхоалгӀа къа стаг вер ду. أيها المسلمون، قتل النفس التي حرم الله إلا بالحق. Цхьа а бехк боцуш стеган са даккхар, стаг вер, адам дер. والمراد هنا القتل العمد أو شبهه. وأما الخطأ فليس من الكبائر، إذ لا اختيار للمخطئ. Стаг вер кхо кеп ю шуна. Шена лаа лууш стаг вер ду, шен лаам болуш. Стаг вуьйчу хенахь, валар нислучу хенахь, и вен лаам болуш санна вийна-кх хӀара аьлла хетар долуш кхечарна, иштта вер ду. И ши кеп, и ши сурт доккха къа ду шуна. Стаг вер къа ду шуна цунах хьаьжча, амма ца хууш стаг карах веллехь, ца хууш хьан карах бехк боцуш, стаг кхалхар нисвелча, и ца вогӀу шуна оцу къинийн бух. ХӀунда ца хууш хӀума шегара долуш волу стаг, цуьнгахь шегахь цхьа а харжам бац цуьнан, цуьнга хоьттуш дац иза, ца хууш нисделла цуьнан иза. Амма бакъду, хаа хууш, вен лууш ахь стаг вийча, я ахь тоьхна йолчу хӀуманца стаг лийр волуш хилча, тӀаккха и стаг велча, хьуна тӀе тӀехьаьжча дерг доккха къа ду хьуна. Цундела, лераме бусалба нах, боккха сингаттам бу шуна тахана дош дашера даьллера аьлла, со и вен гӀерташ вацара, со сайн самооборона еш вара, со сайн ларвеш вара бохуш, бусалба нах вовшахлета гулбелла. Кху меттехь Делан къинхетамца баларш ца нисделла, баларш нисделла меттигаш ю. Амма ахь цунна самооборона еш вара со бохуш, ахь цунна тоьхна йолчу хӀуманца и веллехьара, хьуна тӀехь цӀий хир ма дара. Иза доккхачу къина кӀелгӀур ма вара хьо, хӀунда стаг буй тоьхча леш ма ву. Кхета безаш кхаьчча стаг буй тоьхча леш ву. Урс хьакхаделча, урс кхаьчча стаг леш ву. ТӀаккха кхана Ӏуьйре со лууш вацара и вен, со ларлуш вара со сой. Сой ларвархьама дира ас и, баьхча хьо кӀелхьара ма ца волу, цуьнан нахана гергахь а ца волу хьо, оцу веллачун шен нах ма бу. Оцу веллачу нахана, оцу стеган нахана Дала бакъонаш дӀа ма елла, кхоъ бакъо елла царна. Оцу шен веллачу стагана дуьхьал хьо вен бакъо елла царна. Оцу шен веллачу стагана дуьхьал хьо вен ца вуьйш Ӏадда а витина, мах баккха бакъо елла царна. Оцу шен веллачу стагана дуьхьал хьо вен ца вуьйш, хьоьгара мах ца боккхуш, хьо вита бакъо елла царна Дала. Кхоъ бакъо Дала дӀаелла ма бу и нах. Цундела, лераме бусалба нах, تحريم القتل ثابت بالكتاب والسنة. Къуръано, суннато, валлахӀи, хьарам дина ду шуна адам дер бехк боцуш. Дала Къуръан чохь боху шуна, Суратун-Ниса чохь, ая 93, 93-чу аятехь Дала хӀун боху хьовсийша: «ومن يقتل مؤمنا», муъмин стаг вийнарг мила валахь шух, «متعمدا», шен лаамца, лууш волуш и стаг вен. «فجزاؤه جهنم», цуьнан бекхам жоьжахати ю-кх. «خالدا فيها», цу чохь даим лаьттар ву шуна иза. «وغضب الله عليه», Делера оьгӀазло ю шуна цунна. «ولعنه», Делан неӀалт ду шуна цунна. «وأعد له عذابا عظيما», лазош хин долу доккха Ӏазап ду шуна цунна, боху Дала оцу аятехь. Кхечу аятехь боху Дала вайга: «ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق». Бакъо йоцуш, бехк боцуш стаг ма велуш, са ма даккхалушний боху. «ومن قتل مظلوما», эца веллачу стагана, хьан карах велла волу стаг ву-кх и, ахь бехк боцуш вийна волу. «فقد جعلنا لوليه سلطانا». И ду вай хӀинца йолу хьадисниг. Цуьнан цӀийнах болчу нахана, цуьнан гергарчу нахана ша бакъо дӀаелла шуна, цаьрга султан, цаьргахь бакъонаш ю шуна, цаьргахь праваш ю шуна. И бохург ду, кхоъ агӀо ю-кх царна тӀаккха Дала елла. Хьо вен бакъо ю церан чӀиран. Юха цул тӀаьхьа я хьоьгара мах баккха бакъо ю церан, я хьо вита бакъо ю церан. Кхин агӀо цуьнга бакъо елла ша, боху Дала. Цундела, лераме бусалба нах, доккха къа ду и тахана, вовшийн тӀекхийдар, вовшийн оьхьаза дуьйла вай, вовшашца ца оьшуш йолу забаршца, ца оьшуш долчу къамелашца, тухучу хьоле довлуш, муьшка ечу а хьоле довлуш, хӀумаш леладо вай. Ца кхоьру вай, вай карах стаг валарна ца кхоьру вай. И велча, тӀаккха шена хуьлуш дерг, и цуьнан ойла ца йо вай, тӀаьхьалонан ойла ца йо вай. Цундела, лераме бусалба нах, валлахӀи, доккха къа ду шуна иза. АллахӀ Дала Шен сий долчу Къуръан чохь билгалдина ду шуна иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь билгалдина ду шуна: «أول ما يقضى بين الناس يوم القيامة في الدماء». Уггар хьалха кхана догӀун долчу къематдийнахь кхел ян йолу гӀуллакх хӀун ду? ЦӀераш юккъехь кхел ян йолуш ю уггар хьалха. Бо аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ибн Ӏумар дуьйцу, радияллаху Ӏанхума, قال: قال رسول الله: لن يزال المؤمن في فسحة من دينه ما لم يصب دما حرام. И бохург хӀун ду, Ибн Ӏумара аьлла долуш долу дешнаш ойла еш, боккъа бусалба стаг цкъа а, яъни муншарихь садр бохург ду иза, яъни المؤمن في فسحة، يعني منشرح في الصدر، أي مطمئن النفس في سعة من رحمة الله ما لم يصب دما حراما. Син паргӀато хир ма яц оцу стагана, боху цо, дог паргӀатдер ма дац цунна. Бусалба стаг шен карах велла волуш волу стагана, и къа а доцуш, кхин къа долуш, кхин долчу хӀуманна массо а хӀуманна стагана син паргӀато ю. Амма хьан карах стаг лей, хьан карах бусалба стаг, я цхьа а бехк боцуш долу адам, бехк боцуш долу адам хьан карах лей, тӀаккха хьо паргӀат хир вац цкъа а, я хьан дахар лар тӀехь дахар хир дац боху маьӀна ду иза. ХӀунда хьан куьйгаш цӀерех дуьзна ду боху маьӀна ду иза. Хьовсийша, тахана ма боккха сингаттам бу. Бусалба, ца бусалба, цхьа а хоржуш доцуш, массо а агӀор тӀеетташ, чубухкуш, хьийзош, юхакхайкхош, дин долуш, хьалаайбина байракхаш йолуш, ва дин бохуш. Ца хеза техьа хӀара хьадисаш, ца хеза техьа аяташ, бехк боцуш долу адам дийча, цунна хуьлуш дерг ца хеза техьа, хӀара хьадис ца хеза техьа: «لزوال الدنيا أهون على الله من قتل امرئ مؤمن بغير حق». Цхьа а бехк боцуш бусалба адам дерал дуьне дӀадалар атта ма ду оцу стагана, боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Дуьне дерриг а дӀа а даьлла, дуьнен чохь цхьа а хӀума а доцуш, дуьнен чу мел долу хӀума дӀадалар атта ду цунна. Кхечу меттехь боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «ولو أن أهل سماواته وأهل أرضه». Стигалнашкахь долуш долу малайкаш, дуьнен тӀехь мел долуш долу адам, «اشتركوا في دم مؤمن», муъмин стеган хьокъехь цуьнан цӀий Ӏанош декъа уьш баханехь, цара дакъа лаьцнехь, «لأدخلهم الله النار», уьш берриг а жоьжахати чу бохуьйтур ма бара Дала. Стигалан охӀланаш, дуьненан охӀланаш, ойла еш, валлахӀи, доккха хӀума ду и тахана. Адам, бехк боцуш долу адам дера, цӀий Ӏанадар, дош ца хетар, юха цул тӀаьхьа охьа а хиъна: «Я АллахӀ, соьх къинхетам бехьа», бохуш, АллахӀе доӀа деш стаг охьахаар. АллахӀул мустаӀан, ма боккха сингаттам бу. Юха цул совнаха дин дийцар, юха дин дуьйцуш, ва дин бохуш, адамаш хьийза а деш. Цундела, лераме бусалба нах, цхьана хьадисехь деана, милла валахь бусалба стаг вуьйчу хенахь, «اقتل» олучу хенахь, и стаг вуьйш дакъа лаьцна волу стаг кхана догӀун долчу къематдийнахь цуьнан хьаж тӀехь яздина хир ду, Делан къинхетамах дог диллина стаг ву хӀара аьлла. Юха Суфьян ибн Ӏуяйнас аьлла боху, оцу хьадис ша ладоьгӀча, цуьнан шархь деш: яъни, لا يتم بكلمة اقتل. Укъ цо алар бахьана долуш ши элп ду, и ши тӀехьа долуш долу ши элп. И дош шина декъе декъа а декъна, укъ аьлла дакъа лаьцна волу стаг ву-кх иза. И стаг ве олучу хенахь, и стаг аьлла волу стаг ву-кх иза. Оцу стагана кхана догӀун долчу къематдийнахь хьаж тӀехь яздина хир ду Делан къинхетамах дог диллина стаг ву хӀара бохуш хилча. Ойла еш, قال رسول الله: كل ذنب عسى الله أن يغفره إلا الرجل يموت كافرا أو رجل يقتل مؤمنا متعمدا وهو يموت، يعني، بلا توبة. Масалан, милла валахь, муьлхха стаг боху, АллахӀ Дала гечдан герга ду веллачун, шиъ воцучун. Цхьаъ мила ву? Делаца керстанал деш волу стаг ша лечу хенахь. Цул совнаха бусалба стаг вевина, цунна дина тоба а доцуш, велла волу стаг, и ши стаг воцчунна муьлххачунна АллахӀа шена лаахь гачдан герга ду боху. Цундела, айюхал муслимун, боккха сингаттам бу шуна тахана чӀир йолале стаг вуьй вай. Иштта цул совнаха хийла адамна тӀекхийда вай, сий тӀекхийда вай, цӀераш тӀекхийда вай, тӀаккха цундела умматехь болу бала дӀаболуш бац. Даккхий къиношкахь лаьтташ ду адам тахана. И даккхий къиношкара адам ара ца даьлча, АллахӀ вайга хьоьжуш Ӏаш ма ву, вай дохко довла я ца довла. ТӀебеана болу бала АллахӀ Дела дӀаӀуьйш ма вац, вай дохко а довла тоба ца дича. Цундела, айюхал муслимун, иттакъуллаха таӀала, АллахӀ Делах кхера деза вай. Доккханиг хӀун ду хиъна, оцу доккхачух генахь латта деза вай. Астагъфируллаха ли ва лакум, иннаху хувал гъафурур рахьим. АллахӀ Дала вайн массарна гечдойла. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها المسلمون، قتل النفس إلا بحقها معناه كل نفس حرام كنفسه، ولا فرق بين أن تكون المقتولة مسلم أو ذمي أو معاهد أو نفسه، يعني لا فرق فيه. أهم شيء أن يقتل إلا بحقها. Цундела, лераме бусалба нах, вайна хаа дезаш цхьа хӀума догӀу шолгӀа хутбанехь. И хӀун ду? Оцу аяташка, оцу хьадисашка вай ладоьгӀча, дукхах болу нах муха кхета? Бусалба волу стаг бен ша ца вийча, шена цхьа хӀума тӀе ца догӀу моьтту цунна, бакъ ма дац иза. Бусалба верг бен ша ца вийча, ша чӀогӀа паргӀат ву моьтту цунна. Оцу къина хьалха ваьлла моьтту цунна ша, ша тоба дан дезий ца хаьа цунна, ша дохко вала везий ца хаьа цунна. Боккъала а, оцу кӀел вогӀуш ву шуна, ша мел долу адам кӀел догӀуш ду шуна цунна, бехк боцуш дуьйш долу. Бехк боцуш дуьйш долу адам бусалба хилла иза, бусалба доцуш хилла иза, барт бина хилла иза хьоьца а бусалбачаьрца, я хьо царна юккъе а вахана, ахь шайна тешам белла бехаш болу нах хилла уьш. Берриге нах бу шуна иза юкъа бохуш. Ша шен вер ду шуна цу кӀел догӀуш. Ша шен. Ша шен вер тӀе дӀадуьйлур ду вай. قال عليه الصلاة والسلام: من تردى أي رمى بنفسه من جبل فقتل نفسه فهو في نار جهنم. Милла валахь лакха метте а ваьлла, оцу тӀе чу а иккхина, ша шен вийнарг, и стаг жоьжахати чохь ву шуна, аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела, лераме бусалба нах, وقال عليه الصلاة والسلام: ومن تحسى سما فقتل نفسه فسمه في يده يتحساه في نار جهنم. Милла валахь дӀовш молуш, дӀовш мала мел велларг, кхана догӀун долчу къематдийнахь АллахӀ Дала жоьжахати чохь дӀовш молуш гӀоттор ма ву иза. Вай леш, тахана ша шен таг вер, даим йолу жоьжахати ю бохуш кхерам бу шуна, тош. Тахана ма боккха сингаттам бу, ша шена тӀекхойчуш волу стаг. Ма доккха зулам ду иза. Цул тӀаьхьа, лераме бусалба нах, элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: من قتل معاهدا لم يرح رائحة الجنة، وإن ريحها يوجد من مسير 40 عاما. رواه البخاري. Ойла еш, милла валахь стаг вийнарг, бусалба вац шуна иза, цо вийнарг, амма муӀахӀад ву иза. Бусалбачу нахера шайна тешам болуш волу стаг ву и, бартахь волу стаг ву иза. Бусалбачу нахана юккъехь вехаш волу стаг ву иза. Оцу стагана, и вийна волуш волу стагана, бехк боцуш вийна волуш волу стагана, цунна ялсаман хьожа гур ма яц бохуш хилча пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Ойла еш, ялсаман хьожа 40 шарахь некъ бича, тӀекхочуш оццул генахь хилча ялсамане, шен хаза хьожа хьакхеташ, оццул чӀогӀа хаза меттиг ю ялсамане. АллахӀа рицкъ лойла вайна цунна. Тахана и ялсаман хьожа цунна кхетар яц бохуш хилча, кхечу меттехь ма боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: من قتل معاهدا في غير كنه، أي في غير وقته الذي يجوز قتله، في حين لا عهد له حرم الله عليه الجنة». Яъни ялсамане хьарам ю шуна бусалба стаг вен и барт бина волуш волу, бусалба воцуш волуш волу стаг вийнарг, и милла валахь а цунна ялсамане хьарам ю шуна, ма боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела, أيها المسلمون، قال تعالى في كتابه الكريم: «ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق». هذه آية. Аят ду и Къуръан чуьра. Аша адам ма де, бакъо йоцуш, боху Дала. «والنفس التي حرم الله قتلها هي النفس المؤمنة، والنفس المعاهدة، والنفس المستأمنة، كلها مما حرم الله سبحانه وتعالى». Вай леш тахана АллахӀ Дала, аша дегӀ ма де, Дала шайна бакъо елла йоцуш бохуш долуш долу оцу аят кӀел догӀу боху, шайх Фавзан боху иза. Оцу аят кӀел вогӀуш ву шуна, массо а бусалба воцуш волу стаг цхьа а бехк боцуш аша вуьйш волу. И бохург хӀун ду? Хьо царна юккъе а вахана, хьо вехаш Ӏаш, цаьрций цхьаьна вехаш болу бусалба боцуш болу нах хила уьш, я хьо волчу махка а баьхкина, хьоьца бехаш болуш болу бусалба боцуш болу нах хила уьш. يعني أمان مع المسلمين أم جئت في بلدهم وتعيش في بلدهم؟ هذا حرام. Лераме бусалба нах, хьо церан махкахь вехаш, я уьш хьан махка баьхкина, цхьа а бехк боцуш адам дер, оцу аят кӀел вогӀу шуна аьлла цо. Цо аьлла ца Ӏаш, массо а Ӏеламнаха бохуш ду иза. Цундела, أيها المسلمون، فليتق الله هؤلاء الجهلة الذين يزعمون أن قتل المسلمين وقتل المعاهدين والمستأمنين أنه من الجهاد. Лераме бусалба нах, тахана вай кхета дезаш дерг хӀун ду, вай ойла еш дерг хӀун ду? Тахана цхьа а бехк боцуш долу адам, и дера, и гӀазот дуй, и иштта и дуй, важа дуй бохуша, динца кхайкхамаш а беш, адамаш дайар, и нийса доций хаа деза вайна. Тахана и бусалба ца хиларх, и адам де хьуна бакъо яц цхьанне кепара. Цундела кхин боккха сингаттам хӀун бу? Вайна сих-сиха хезаш хӀумаш ду уьш. ВахагӀа вай цхьаъ, вахагӀа вай мунтахьир, вахагӀа вай я вокзалехь, я базар юккъахь, я туьканахь, я больницехь, вахагӀа вай стаг, янтахьир, ша шен оьккхий вахагӀа вай. И санна долу хӀума, и нийса ду бохуш болу кхайкхам беш волу стаг, я и аятех нийса кхеташ вац иза, я хьадисах нийса кхеташ вац иза. Цхьанне Ӏелам стага аьлла дац тахана, вахагӀа вахана бусалба ца хиларх стаг, ша шен а вуьйш, оцу наха юккъе а вахана, цигара тешам а бойуш, цул совнах ша дохьуш долу зе дац цунна гуш, цу махкахь бехаш болу мел болуш болчу бусалба нахана ша деш долу зе дац цунна гуш. Цундела, أيها المسلمون, Ӏеламнаха хӀун боху: «هؤلاء المنتحرون الذين يفجرون أنفسهم ويقطعونها قطعا كيف يكونوا من أهل الجنة؟» боху цара. Тахана бусалба нах бу бохуш, тахана и нах и хӀумаш деш балахь нагахь санна, но вай-м ца теша и хӀума, кхетам болуш волу стага дин тӀехь волчо и дийр ду аьлла, цхьана спецслужбийн болх хир бу аьлла, цу тӀехь дог теш ду вай-м. Амма хӀетте а боху шайхо, и санна долуш долу хӀума муха дийр ду стаг вахагӀа а вахана, тӀаккха юха цул совнах и стаг ялсаман чохь ву бохуш кхайкхамаш муха бийр бу? Иштта зулам деш волу стаг, цхьа а бехк боцуш болу нах бойуш. Амма цара а ма бойу тӀаккха шена бахьана дуьйцучара, цара а ма бойу тӀаккха бехк боцуш болу нах. ТӀаккха царах тарло боху вайга. Цундела кхетам боцуш болуш болчу нехе ладегӀа ца деза цу тӀехь, أيها المسلمون. АллахӀ Делах кхера деза вай. «ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما», бохуш долу аят дагадаа деза вайна. Ма дайа, шаьш шайн дегӀмаш ма дайа. АллахӀ къинхетаме ма ву, АллахӀ хьан дегӀаца къинхетаме ма ву, хьо хьайн вуьйш ву ахь, кхин нах бойуш бу ахь, бехк боцуш болу нах, бераш, зударий, ша мел верг вуьйш ву ахь. Бусалба бацара уьш шуна. Ткъа цара вайнаш а бойу, и ду иблисо хаза деш. Цундела, лераме бусалба нах, «ومن يفعل ذلك عدوانا», и саннаг деш верг мила валахь, «عدوانا وظلما», цхьа а бакъо йоцуш, зуламца, мостагӀалла до шен бохуш, «فسوف نصليه نارا», и стаг цӀерга вовтур ву ша. «وكان ذلك على الله يسيرا». Иза АллахӀана хала дац шуна. Цундела, лераме бусалба нах, оцу аятах аято бохучуьнца: «فليتق الله هؤلاء من أبناء المسلمين وليتوبوا». Цундела кегий нах къаьсттина, и фикра йолуш болуш болу кегий нах дохко бовла беза. Бусалба ца хилчхьана шайна цӀий хьанал ду моьттуш, бусалба ца хилчхьана миччахьа шаьш ямартло ян мега моьттуш, даьхни тӀе кховда мега моьттуш, нехан цӀераш тӀе кховда мега моьттуш, валлахӀи, бакъ ма дац иза. Бакъ хила йиш йолуш хӀума ма дац иза. Аяташ, хьадисаш вай охьадихкича, цхьанне меттехь догӀуш хӀума ма дац иза. Цундела, أيها المسلمون، اتقوا الله تعالى وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب. Лераме бусалба нах, вовшашна гӀортолуш хилий, вовшийн цхьаъ хилий, цхьа барт хилий, дӀахӀитта. И санна зулам деш болчу нахана тӀехь ма хӀитта. И санна зулам деш болу нах совцабе. И санна зулам дан Ӏалашо йолуш волу стаг, бусалба ца хилчхьана шена мега моьттуш волу стаг кхето веза вай хӀорамма. Кхето веза, и тайпа кхетам цуьнан нийса ца хилар билгалдаккха деза. ХӀунда цхьа а бехк боцучу адам дер أكبر الكبائر, даккхийчу къинойх къа ду бохуш билгалдеш ду вайна. واتقوا الله, АллахӀ Делах кхера деза вай, إن الله شديد العقاب. Нагахь вай АллахӀах ца кхерий, вай иштта дӀадоьлхий даккхийчу къиношка, вай куьйгаш аччо а Ӏуьттуш дӀадоьлхий вай, валлахӀи, إن الله شديد العقاب. АллахӀ شديد العقاب, чӀогӀа Ӏазап луш ма ву иза. АллахӀ Дала эхарте а ма ца хьежаво. Дуьнен тӀехь сийсаз ма во цо стаг, дуьнен тӀехь Ӏазап ма ло цо. Цундела, лераме бусалба нах, дохко довла деза вай, и санна долу коьртачу деача, вовшийн тӀекхийдар, вовшийн сиш тӀекхийдар, вовшийн къамелашкахь дош дашера дер долуш долчу хӀуманех лардала ма деза вай. ХӀунда вовшийн латар нисделла, хьан карах лахь, боккха сингаттам бу-кх иза. Цундела, أيها المسلمون، اتقوا الله تعالى, боккъала АллахӀ Деле доьху вай: اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم احقن دماء المسلمين. اللهم احقن دماء المسلمين. اللهم احقن دماء المسلمين. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان. اللهم أصلح ذات بيننا يا الله. اللهم ألف بين قلوبنا. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وأقم الصلاة.